barang ba ni kit kam trong ka sen kham tam i barang ba du ring trong ni i bang habes ringbon dan kebas ngomo ya ke cempel por trong i pastor tiki bayi ngasem trong ki nong sen nong dang trong la ki chen ki nong shakos ngopha ki nong Krishan bat ki loki jor syakaniga lembung mentang seni dan beli perdaya kecil laki basisnya belenten ya kacing sedang jongga kecil sanhus dan mensyua sau kendang mentang seni kandap sanhus sistem dari proses dan kandega kecil laki kecil ya kaseng kecil Lasuit Ashore HKGP Girls High School dari pastor di Rutborn Bangkuai Dora Belai Hak Arpoterik Sing Sejan Jom Penai Agos Kat Kendai Sebab Nyebu Masyum kiri kuat kedon kebat ho Arpoterik Rai Arpoterik Kedega Rubi Bibar kata-kata tarik ke bakla kadai arpo tarik sing sejan ni ubenai harus nangkat kendai sebab nyo dia kum kadak kecing deng burong kantam yai pastor lalu juni iban shin ya ketika jingkar padri kecongi bain long kong sana ketika si cipli perda tinggi da sobat eru bahkan ngapor ngidon i babu just like feel kongwir ubal penpu unpin haga taga sni seng juga seng jonghu ha KGP Girls High School kakan ho jong ikal ai jengwa melum hak to sni pat menta sau pandai sni isendran ben jekan dirasen haga cinyalang belum kau kum kecil pedang burung langi kong sanjung semua yang siapa lagi ini asyik bakal best dari hamni menta kibaya senran aktif dan ya bak kemarin ada itu kisah bermusra di bakal best tengah hakapor ba kaki juga hamni mo antena persyak seng kasih mongkar dekat seng sipai jogi bakal wes kepala ajak kalian ya kan kicupi harus nangkat naik sepak rambut nyo banti orang tiahi jom ikong elibon kadai lesnya kepala wan menteri volunteer bak meren tiga hari berpor bakal wes sudah ada kamera itu di sipai kita langsung hai Bak meren tapi dalam kamera itu juga cikin ya kil kamera itu kublis pun lagi sama lagi cumi kita benda itu di bak cuci bak lain karena dia burung yung sang kita ibak kiri karburi sama injek dengan suatu ini korang budak kalian ya kita jaga karena coba kecuali lesi kasih por sebentar kata dari simpan kimat pesan kadang tu ikut korang kedap kepada ki agar teng ki mau sih nyutret ki uat api ki nong dalam kali hak makut kita cuma kasnan kandai sepahnya pun beliau kini kot kelamahan baka cai terima kasih akan mencintai menjadi lewat punya kalau mandu bandang masalah jadi protein habo arpusan senen lagi babun kita hak kata kegon kedok la om la gentut iki
Dah balai berkecak bendriu kasih galak bandung no kebenengkong kibu kedai kecinya lagi tu dipor kecinya beriu kantam senang kendong kalau kebacur kasulap akram kasulap kecimpang balai pujat kasorokan hingga cengai si dokter lagi cengai bar kontak tetet kecinya kan penteran yang kedai kecak bendriu cumi kadang baan bagi om kacing duk cingkat duk jauh kecak bendriu idang duna kibadon sepak dan bau haki tu dipor kediri di kubai kadang bah lakti kedua kaki cepi kumlo panjerap dan penyokam ucam lagi kuan samla manlai nak kata cing duk cingkat duk habangnya lagi cingkat arbus dan coba sen akas tempat kendai sebab kendai bunyo layak kenyataan iba meren bah ladon lacang arah jamun kita ki kena samlar bawan wat kucing haki jupi kiliyokan has central government kiliyokan state government bak kunjur oi kiban jangan arah jamun haki jupi Arhusnan tengah kenal sedangkan kendai sebab kendai pulai kepada juga Indigenous Year Indigenous Peoples Year kalau pun pernah ada di United Nations sebab mereka yang kat ini nilai punya ya ka coaching kentup ya ka staff selection commission exam yang nilai di bantuan rak ya head ada li Chairman of the Staff Selection Commission, yang ngabak mungkin pinap ikut dius dari, yang pihak yang naskah muklah, kumno manlek, yang leni dan lon muklah kami, omano tay muklah kami, yang idon ikongros milian batal karbuli, balong Chairman of the UPSC itu kepor, yang keren nakasen, barak singrap jadi kongros. Dari ngali kedua yau Sri R.N. Bajpai BAJPE Chairman of the Staff Selection Commission dan khot EU Banglan Chuo ya ka coaching center jongga KJP National nama ladat Aiksai pa ikon Rose wala sentuh ya ka ikut beban le tu lo muncul dalam ban ina pan kret ban piang sung bahaya nan poi piang kelaseng ya kaseng kan kadang balai bagi cak bendriu bala ban ducan kadang balai kalau keciman terlep kiwe bat kecak bendriu pada itu Islam keciman terlep kantan jongi karbon goli kalau mulai imas isya bat buan lagi di balai society SU Tripor ikan mau bagi snow baga Meghalaya akan sekala Tripura. Jadi kata mereka bici seperti banyak syakal hagi bagi cak bendriu. Tekan mereka cinta mau sihir new trap ki buat api ki nongyalam kari. Kalau poi hakti jongkat tu kan ni kira romba ki balum e meeting kecinyalan hak ladon i Reverend Tirot Bon, Father Stephen Do, Iba Amren Roy Alia, Margaret Rose Maulong, Bat I Kong Helen Kiri. Terakhir tu buat Kong Helen idang pek di hostel Nehru kepada orang Neha Jaya. Kiacan sahabat Pak Amren Neha Mokhar di Julia. Tikini kita esok siang banyak senok halor di kecil tok. Kebamahan pakai memberikan sudut no. Bala penlong ya ka ciala peta banengkong bala lam kemat da pa walim sins iem kahima khair ha kasi national hall ha unai march jom takas nang hat kendai spa nyu kata ka kawai ni jingi jom takas ciala peta kalau bala sen tahu kata ka constitution committee cuma sen
bu membari haru arpamut bantai constitution juga sen hapo kacingnya langsung irreverent tirot bon tepatnya kan constitution juga dijui lah pediang dari kacingnya mampet tak hari namor benai cun kan tak sepak nyu but hadir kata ya kasen la polis kam la sui shore haki jp high school haka arpo tarik benai bapra kan tak sepak nyu dia kata kacing play ya kasen ba im olim way nanti nong sainor contoh kisipi bulaong kumni kan ni kasen kan im sni ban pet bat yaram yagi grup sidian kisem sidian mau nak himak harim renggat ki menteri kin ai kecinya terina dikan juga daw ke baar kecing kedua kecing bumi okam macam ada kewe lagi cing temu haki cingkan cuma sen lalu itu dipuar kalau dulu kakak tu pun kata kepuar keberkatan kayu paten menyutrap haka juga sedang kata sepak nyu la permi daka kiji dulu akan tu ikut fes bagi di banyawan ini ikut kibarim kibakaseng kala tho permi dan iman babun kini cing tho ide kini press leha mokari kumkan lembat pebat kini Sim dam don su office ka sen sim la ban ki press sekendong ti haksnan buat ka kena sepak nyubra keladon ka cintur palat buat jongka asam jika di tan dalam rai yang pi senjuli ter hadap ki video ki patchnam lat ka ki ju kala len ban senran itu dia tak aja nyerap kam tam apa kim dan jan tiap andem nak seng kira lagi jan tiap ban ai gitu ki snong kira sedu harusnya kena sebabnya benda kalau kita dia wis tan sora untuk seng lalit ban aja nyerap harusnya pramu lapli juga coaching center cuma seng nak bantah nyerap lagi ujian ai kam ajang ki babun aduk ki bang aduk ki DSC aduk ki NPSC bat ki ki kan thum kam tam ya ka staff selection commission nama sarkar dia kam tre ban thep ban thum nong tre da ki bang pas staff selection commission kam tam ki kadang ki baret kaseng kala pendioro ya ka stipend nak bentagi engineering student join tu kau working part kau ada sikit kau tadi balik pun doktor. Tenang kasih telah penbor usaha bagi dengan mana ya tenat jangka embo session long. Hak itu dipuar membagi ke SU apa usianya lama jauh bakul dan gendok kalau ya shirt usaha milah suban krok yaki ban po siya jisto cimut kaseng kalatur manlum yaki baro arnya ka sarkar jala bat kinagalam ke SU ban yakren isu cimut bat ketur kadai gawe ni kam ki makaseng ka snow kan ma tupang ya kecing wanra ya kecing asu ka ke SU bat ka sarkar bat ka bacian nen kalau basam sing atara makaseng hawaran ki juga tam so pala atara yang basang ide ban beneran ide benya di baik namar hak tu cicia banen imat kedol ki bi bener bentai dengan ciaki juga di SU kilangat haka cinge makara kalau ru public procession cicia pada ban ai kulai yo presiden dari India Sanjay Reddy wala pediang ya kalian terserak juga mikhalaya katur bedai baka sen kena penkre ban aku lagi panggil presiden juga India hadir nta perlu hadu sampai teligi masuk kuah seboi
keniru dega entah keseng betul acing ram di hadir harapusnem nilai kedua yang keseng bagi orang katuga ba kecap mendekan sudut no haki kisan sinamang wan mengalir arpul ada biang ti orang ngimyo idak iru bagi kecap mendekan jogi kan duk cat no nasalah jogi bertai ngindang ya imsni bat presiden menengkong jong kaki jogi walaupun Kiu Perdana Tupor ide Profesor Pak Masri Hamlet Bare ba kelawan kecil kedua hadir ba kika mendai bersih bagi kursi kika bagi lepun kelas macam apa kerja kemudian Profesor Hamlet Bare ngapenta ide Presiden dan Komjong kecil ini kemudian dibanggakan mawah berbelaitur berkeseng apa pengelang cumi Madam Helen Kiri kum ke Presiden hakapor mengirakhi eksidap artus dan juga seng henen nak bentak di pengelang nalit kerpati dua yang baik semua banwan bandar dekat bari cekli beda Henry kami cumi kami lesat aklan anak keli babu ibun kami babu dah hikai itu entah kantam ya Cirwah, Cistiaw, Cipen, Cimpot. De semua komen babu bawa pada kecimpun kamu di pelatpor. Bani don dekat ni kumu pila don lalu itu kakas nem kakas sebagai punya resmi pada sengi dan sengi cumi. Acing don cumi kai mesir. Yang ni bak nak kita bani itu bilang babu jelas ide itu babu bilah kai hasil Mons College. Ide mai berjalan mengkomina kendai tarik beberapa September kendai sebab Prabowo banyak erwai orang di radio ngadi berhubung dan sabar harga pun kerwai Henry babu datang kita ini pun bisli apa dan bilang ya ada recording ala klet dan pun kita bisli dulu ya mulai tinggal pun bisli ke boleh disirwai cuma babu boleh sebelum boleh baru boleh platform menurunkan akan dikecimpli pada cumi jika kia baru sisnan tempat kecimplan kecumpi KMC ini ngakit bokir yang ya baru ibahi bahasa yang para pamaran ilawannya di persa kursus pamaran ilawan kan nu kecil snow singan snow yang mensi ketika nanti tangkarang lu bukan longga tangkarang pak ketika kicip posnya mbak amran ke mbak ini hati serok no nak ketemu senang balik saya tidak mulung ban penwi nanti saya senang tangkarang namar di cekak kebitanat halo arjo tu belum korang ha nak saya nanti sepuluh kita posnya mbak amran aku tu por berang don di mbak amran apa om mbak amran kemudian kicip apa om kicip mbak amran Namar baman kasni ilah banwan office baru kau kismitre indor le office man kecambian. Habis aja kain dia kecing kebayu ayam haki tu dia arposnem kelacan poi arla. Ni syelong long tere ngintip nai ba badan itu mi kata arla masih bayu ayam. Kibi kibi cisi kibi kibi cimbat. Ila tebel ina rasaran ni syu aktilang. Di masuk men bawa nak nong syam rata jembak merenah tu por i bakal meskin bon i don lengkap ban ni hadu ben seni warna rata ka por cumi kalaya Andri semen sibun ikut pok ruan inang koi nakhiat bat nanam sim syu ka por ba nanam puncong syu bat mentah ngimpoi terter sak mentah kepala ka face ka tembeng